ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯪꯕꯗ ꯑꯁꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯪꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯃꯪꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯤ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯛꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯕꯨ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯎ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯞꯊꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯃꯛ ꯂꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ DCMꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟꯠ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯂꯕ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯗ ꯃꯤꯅꯠ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝꯗꯣ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯕꯥꯏꯅꯣꯀ꯭ꯌꯨꯂꯔ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ꯫ "ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯏꯠ ꯚꯤꯖꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯐꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯕꯥꯏꯅꯣꯀ꯭ꯌꯨꯂꯔꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯁꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯨꯟꯗꯨꯡꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯆꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯞ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯧꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ." ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯤ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯥꯏꯅꯣꯀ꯭ꯌꯨꯂꯔꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠ ꯅꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯎ ꯋꯥ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯁꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, "ꯅꯥꯎꯕ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯕ ꯈꯛꯇꯪ ꯇꯥꯎ, ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯣ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ "ꯆꯤꯡꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯍꯨꯟꯗꯨꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯐꯔꯦ, ꯌꯨꯝ ꯈꯔ ꯎꯏ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯦꯞꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯤꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯁꯨ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯐ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯥꯎꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟꯠꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯗꯦꯒꯔꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯁꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟꯠꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯁꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯂꯥꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯇ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯗꯒꯤ ꯗꯤꯄ꯭ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯥꯁꯠ ꯗ꯭ꯔꯣꯞꯄꯤꯡ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠꯇꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯅꯦꯝꯊꯔꯒ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯁꯤꯠ ꯕꯦꯜꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯁꯨꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯄꯤꯔꯒ, "ꯋꯦꯗꯔꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯅꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯌꯧꯈꯤꯕꯒ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯀꯨꯝꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯛꯄ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯃꯔꯤꯔꯛꯀꯤ ꯈꯨꯂꯦꯟꯗ ꯇꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯊꯥꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯞꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ
Pilot aduna mamai hut leiduna mafamdudagi paikre. Mabu konduna kaplambadagi wakhal ama laktuna laisa masado thunabak handoklaga akoibadu yengli. Aina leisa kadaidano? Babadi. Akoy babadi. Ay khangawi. Ay ningsingi. Ay chingdagi onthabani. Aduga ay isingda nung marakta nung surakpado ay khangi. Ay nilik magamdabado. Ay nawangang magamdabado. Ay loy ningsingi. Ay nileisa kadaidano? Pakhatba langtaknabana maikay khanglaktraba wakhaldubo pathabo aina mairaba. Makut na laisa giling sumanida pairaga mangwanda pura onsilali. Kaplubagi Bini chol laba mamittuda munna yenglaga hangi. Loina ningsinglaga aidi ningsingdabra. Aisu ningsingo. Ningsingdaba yaroi. Buhaidada laisa so munna yenglai. Mitmangda tapna mayek singlaglai. Narakto ontharaktunna loksaptugi machi amada haithakraba haksangdo. Nungairak hibli haiba khanglabaso ling mangamdraba khonjel phawba thokdraba maminna uki asanba atiya uhobi nongi mapaina tapna chansilaklaga atiya thongna kupkiba khangawi nongi nongliksingna magi maithongda tapna tasilakpa nak yetagi humlakpa nongleida magi haksangna ling bangamda sibagum takhiba aroiba sor holagadra khanna mapabu ningsinglaga pirang sinthakiba pikna taramba nongdingna asum chawkhalakduna mabu sorhon mangamhandaba makhai maithongda phuduna yeikiba haksan kayat pumdamak mathau lekhrabagum wakhal ki gyan mana mamsilakpa mikupta okibado ningsinglei mabu phattaba nupado masagi takhanba mahakto mahak adugi langtaknaba maithongna mabu yenglaga nungai maraktagi mabu konkhatkiba Mikuf ado tapna mami samkiduna mamito tapna ushinkiba ningsinglei tapna chawna holamba sorgi khonjel pikthakre langlamba wakhal isiksiklaklei nakongda tariba akan manonggi khonjel marakta itapna hanglei aikoina leisibu kadaidano taptharakpaduda mairaba sor khasaktang hondorei Lengzumda pairamba makutto tapna lauthoklaga khumi Hondungni Hondungdadi kamaina Amai hoigi khuldo lungpi natra Aduni aina khangninglise Yam lapna natraso khradi lapnare Aada lehauba nangna sida kamai lerambano Laisang hak tumin lei asengba warido merabada liduna nainabagi matam natte Magi wakhalda nairiba mayamse wari amata natte mangkiba maglando araiba natte maglan adu mangna mahak kanano haiba wahangsi hangsakrabani adubo wahangdugi pakhum merabana piba ngamloi masimagna mahak mikupsigi oina tumina leiki hauzik phawba tonna mabu inthabani haiba laisagi achamba thamoina lamsilaga khallubu ngamdri masimagna khumai walking chatpani nanthuraga tusanmani Thazade mairamba adubu matangduda launaba matam natre cheri khidau sawatna adu yam lain hari du kaigino nangi thawai wawai dobana tawduna mi kya mahali nang khangbra laisa wa khalna charang nabane machindu khumge tawbani adubu mairamba bu munni yenglakpada khudangduda chaigumba mana khetkhibagi I khazi thokli do ure madu batalaisa chumna phamlambadagi masado khazik lenglaga hagot ke tawi adubu masado khangna naragle loine thindokuna ipop lambagum tawre man anaba khangbagi saktamdada merabata ta masado paire lengano famgira hipgira to hidak purak yarambani hidak tu charaga khrafa wengsi kanado hidak purak toise aikoina reisa kadai da noba hundong ne de hai machin nate manong yam changi ching mathakni pam yaruraga nong churina kumakpada aikhoiga thengnabani ahal mi ai challaba matei manawni aibu masak khangdabani aina haidabani
Kegi haidriba. Mairaba khanging lei. Hauzik pung kya tare nang khangbra. Aina swaida leibasi mi khangnaraga fattaba mi leiramladi ai siyo haibra. Laisa khangning ningsing lei. Ipa pakhana mukhum lei. Kamai tawdoino. Mayam loi pakhanaramlani. Upaya ma tawraga halase. Ai di phare chak thongmai machani. Manoi bungo mangla phau konungdagi kanamta lakchu kaigino. Natragana mi atai su leibra. Mi pakhatnaba loiraga pakhatlibani ne nangido. Apangmagi ahumlak nokpada tawrano. Kesu tawroi aina konungda pau pikhrabani. Helicopter dagi chongtharakpa aina kari upai taw haibano. Mi yankhai thanda funabadi ngamkibe yai. Adubu prakritigi cyclone marakta chatpadi ai ngamloi. Mapanda uwa mathong maram khangdana hai humna sitpagi akiba khonjel taribaduna Mairabagi wahisingdo mari samnaragli. Masado khangtap amuk tapthai. Phamung machida famliba nupaduda monni yenglaga amu hangli. Ai lokta tasankhre habadi kamaina khangliba. Aduga ai mangkhre hairaga manau ipungo karigi lengbirakpano. Manipur thokna tanaraba wasida aina khangloidabagi maram leibra. Yumlomgi kemda pakhatkano. Konungda pikiba pawdo ningshengi yumdasu yorumlani. Nonglai nungsitsi maong yenglaga lawba lakani. Hangsaba wahangi pakhumdi amukasu khumbidre. Mairaba seplap yenglei yengbadamak yengi. Laisana makhatai. Aibu thiba karigi lakpirino. Khumani be mamangki basanate. Ayama mangki bata karigi sukchauna risk lawbirino. Nupado mamai lay thokre. Hangmo yabo wahangni karigi lakpano. Khongpham khangdabana pisumani do tapnin khatlaga lay. Laisana wahai ama haige tawbaga thongdagi miyai salaba ahal nupa ama changlei. Makhutna kari no kharasu pairagli. Laisa phamduna leiram obata hairei. Icha nupi se horam ledana aigi nupi na chak thongkhrabani. Charagane aina purak hidak sa sakro. Longpi khule ningsen selung paki marup ne tapada. Aidiko inga ngakhrabani. Laisa mairabada yenglei. Khangli mana hairamlani haiba. Adubu nupaduna mairaba pudi masak khangdre. Taktabana Laisa nupaduda mo onsilei. Ipa, akoy ngasi hanba yararoidra. Karam hangira, nungsi am kanna tabani. Ching lambi di tampakum tawtabani ne. Nong tarabati lambi yamna nimkhaigani. Nungsit asuk kanna sitpasi karam jatkira. Laisa tumina laikre. Nupa ahaldo makutta pairakpa pirol singno changsilaklaga mairabadapi. Icha nupa asi hongdo. Ay gisu nangum chawo pakhanglei. Mapanta lairik tamlaga laikhrabani. Mana setpa phini. Asi hongtoklaga hawpi asi ilo. Asuk ingma matamta asotpa setpatu nagani ne. Nupido mairabada yenglei. Setliba piroldo chotlamlaga kangphataba moongda uri. Masada mu yengthai. Madi mapi honglamle. Ingak luri ngahakti. Mamito khaklaw thori. Tinthada mairabada yenglei. Nupadusu tawkibe ingit singlu hobana taplamna hai. Kari meeting no, imamale. Aduna honglambani. Aina mapanda lairingidani. Nupido nena tai. Setpa setaba tongana thamkraga mairaba nupadudagi phido lawi. Imungdo ka hena pikpa imungli nate. Magi langtrik langba konunga yengnaruradi aduki matik khetnare. Kaduda thariba ado phamung ama khaktani. Table ama thai ligi masa nanba aram sokri ama thai. Ningsen salumbagida laibani tabada ahalduna makhoibu ka hena suluna tawi. Adubu maraktuda nupaduna hangba kahauba chanainaba ama leire. Mairabata amuk yeng laisata amuk yeng tawramlaga hanglei. Nakhoi ani leisa pakhang oibra nachin nanaura hangkadabusu kauthokpani ne. Laisa khumgi haina chimbal kangi adubu manakta famliba nupaduna makhutuda khangpai paisilaklaga chimbal lamse yangkhatkiduna khumi. Aigi loina Bini ipa itai inauni. Nupido mamit lauthorakle. Makutu satsadoklaga kana uhanda mairabagi nanganda kana uhanda khuzin leisabi thana sitalei. Khangwei uisili. Tapna mupangaklaga ahal nupaduda yengli. Semdokhigadra khalli. Adubu semdokte mairaba wahida semdokte. Ahal nupado wado tabada maka lamna nui.
Laibok phakhrene leisa pakhang oirabadi pakhang nangi leifamse sembada awab oigani ningsen da paw pigadabasu telephone se line yamna nungai tabani marak marak ta khakta laibok phaduna yabani ngasai nangna tawkhibato ningsen bu yoram kira yoram lani pa asomgi di thoina wabiruno aine mek sing na haikrabani phare phare adodi namana chak thongbase loiraga chaduna nangi nupi po hidak pijakro nunsit khra leplaga chatpagi upay yangkrase hairam laga thokri nupado thongsil wang mahi lan khibaga khangau de laisa wakal ikhan khantada mairapagi lingsumda kupana kanna thari mine phupati lai thoklaga pokpadagi phopho kamlaga upul phawa paktana yoglakpa nupado ingangak ni yinglei nupido I kaman khimana amuk supui sono chubro nang nate ngawrabra haiba nangbo kadai de loine bino kadai de ki tei naw no problem chalo chatlaga ne yam thuna hairso sengduk lu choba natte na sauning lakadra khallubani adubu maira ba nokning lei nokna nokna mamai do non thaki nupi do chak pana di loikre amuk su kapli kapli hai kaino kasi engon da tawri mayam sibo yamanda na ai kari wakal hana khangadaba no khangre tanja sida amuk so minute ani gi mamang da laisabi oi hoba ina hauzik amuloina bi oire nangbom ta sengduk lu choba hantam mukti noklam banu pado minok sat hanjin kraga pisum suklap yingduna hairei sauning lap tongna haining dana haibani khanbra migi yum lei kere siyengo ka hum de hen leitaba yumni laisabi pakhang ni hairadi ayi ka muksin bada halsing se nolak sida ko chencheloidro itei nawni haira ke dorage haikibo khaktani natti dana nupi do mu chap lekre ani do makok singduna wakhal na di pom yom le ikaw kok thukna bagum tawi mikop tuda makhoi ani khakta sangsar asida leibagum laisana sugat libato yenglamlaga maira batakna mu hogatkre ahalduna birama phido matu maman tekte adubu mana yam pamsada ba phiba mamadi oire adumakpo ayingbasida pamde hainadi haina asumuktuna leiradi ma nongan manangda ingbana thawai lana ni khangbana khajitang chathoklaga lilamba purita lawthorakle adumna tawrakani khangdabana mabu tanaduna yengluba nupido khwang phok singkhatlamba phaijupto mamai makok loina kupsinkre adumni tawkini khangbanasu honglibani mairabasu sangli tawba t-shirt to listen maga mairabu khonggaw gi button du da pai handa mukti nupido yengbra haiduna tungda leirage yengli adubu midudi udre phaijup matum moina ure matawduda nok loige ngamdre nokmi mamai da leithoraklaga amuba machugi permanent gum tawba icham chammo khangau du hongli piramba nupa hau phido ma insili hongdo kiba phirol du thuplaga machi mada thamlamle nupido gi nakta amu changaklaga phamung machi da famthai adu phau machi lingde mera banghak yenglamlaga phaijup machi mapai du na chingi tawrakliba phibam duda nupido manungdagi saurang lauri kaino tawridubo aswaide sidok minasani mairaba khumde hena changsilaklaga phaijub to loina chingthui nupido mamai lai thokla lai magi matawda mairaba nokningba khanglaga haire unsila une somda ai wangawbra laisabigi mamangda izat pu yangkok ta hapnaga yongadra se waige somdo unsilo nupido ikaibana loikre mairaba na kariso henba taro doi khanglabaso ma pangi de ikaikre matangna matamna upai leitabana ingangang silaklaba mamaida laithoklaga sukli yenglei is aigidama ikaibira nangiduna tanganglaba khazaido obada hairakbani laisa khumlakte khayakti ma nupasigi asengba saktam kawki nupa masu kawrabra ma masana masabu kawrabra laisa bu yenglamlaga phaisup toloina chingthokle nupido karisu nanghaude ngarunaba phanikda mamangda yepsin masaruk adugi parengda ngangli sana machu oi tawba machuna kupna langba phanik ama sili maitei phanik nate ima aduna hongdok lamba soidana oigani khalli wa ingangangda thabang utpa nupase kari motorakadagi khanna leiringai changsilaklaga mabu khajiktang konduna phamung machida famalle makhongduna makhada yanthalli
Tasengna nupido thindokpana masa lengba ngamdre Mairabana khangi karigi su ngamgani wanglaba chingmaidagi ontharakpani laisana yingna Mairaba hagotkhiduna table first aid box ta lawi chingda leiba yum oibana box da makhal ayambagi hidak yauri atho akai kidama watana thammani haiba khangi Puraktuna laglaga laisagi mangda famtharakle floor da khuruk khuda kullaga matawduda tinga hairi kidawdoino ai tawsage hidak taido eridi ai taisage natraga ima ama lei haibado tahenge Mairaba tasinade tadi taribani mina nganglido thawwa sada phanek machindo tappari laisa makhutna Mairabagi makhutto phagi tawi adubu nangaudre Mairaba makhut namana nupidugi makhutto tap pharaga yinglei sordu phat hondoi aduga laisabo khajiktang muklaga makhutuna pharaga phanek to takna haigeli yamna nate khajik khaktani uri makhongda i asiba changlaga musuk muna khamdeklibado Mairaba mamit tapno shilaga sor tapno onthai amuk tapna pangaklaga mana khangsaba molom ama puthorakle wa ingangang lasingda haplaga asopa mafamsingdo taiba horakle nupido karibo hairuni hainadabana masado phungalagle adubu mana thoktuna chenbadi ngamlaroi karigino aingonda haidrise hangakliba wado kari matangino khangi aigi personal wabo manoi bungoda kaigi haidiba Mairaba tawrambado leplaga onkhatuna yinglei nang yam personal lo hairaga kari kanage mido koi thini dana fanglaga kari tongni noi angamba masal oiramladi gula chaminaraga loisana khidoi natra Mairaba khumdre amuk hana non tharaga mathau makha sathai taibado leplaga machinda mu kami madu loira gaire nangon second kragi matam pige mido hairo ai khangde nupada amu yingli laisa makha tari asengbagi khangdabani nupa ngaktani konungda amta udri khangdi thengnadabagira aduk hagna in detail study hangludre nupa ngaktani hairakpada Mairaba swai lawi ataidi si khaktara ataidi soktabra sokte khongse khaktani thazade Mairaba songning na mohanglei sengna hairo aina hangli sanagondani matang sida nangi anam kanbado torokano khongse khaktara haibani nupido songning menungai taboy Mairaba da munne yengakliba meeting duna mana saugat iribado lale khalaklaga Mairaba tap tap na makhatai ai nupa oizarasu ai ima nupini itai masu nupini ichel leriba khuding nupini hiram kaya da ai phalamdaba yai ai afaba thabak tawdaba nupani madu ai yamuna khangi ngasi fawba aina tawkiba afaba masing khutsa tara thektuna pabada khutui lemgani adubu nupigi kai khumnababu lamlanduna chatpadi ai pamde aina pamde mina chatpasu yaroi hairo soklisi sikалтara thamoigi marol asingbani khangi handamukti maso chumna khumi sikhaktani ahen basoklamde yamna purambas nate ahumlak marira khaktang kalambani aina sonbagi yam thina soklobani handamukti sor yamna sangna hondoi mathaudu loiraduna phanek tu irenjana semjinbi masadu chumna amuk leplaga laisagi mangda lepi mako kalaiba kataina basarukta khelibadoi ngasai laisana tumlinge hidak hapkibani madu haifet yenglaga makhutna tapna paire sinariba laisa chaina phaurai masadu machi khradi sokle laibak phabana khetkiba madi ontharakpagi masa tekpado ahenba arubadi soklamdre chaina do yaman khibana nade haibago makok tu thaire Mairaba masadu khasaktang handoklaga laisada munna yengi haksang manung sokteko nupido khumdi tingakni yengli hangi se so isokti na khumma loire nang hena award oinaba meeting yeng kano sokte yare dude kakhalo tamni po ai sak loibre yengi ko guli saraga tongkro thindokpado guli khra saraga fani nong si su lepte nong si so kanna sile
kirup hairapani merabu karino khanjane laisa tagup yenglaga hainingda makha samthare kizai ithanda layauba khalludi meraba laisa ki asigumba side ama leramgani yam phet lauba angangum khallubani chatki haiduna sem sarambado pumtok toklaga ligi sakrido phamung manak chingsilagle laisa masado yamna nare adobo nupisi khangma ngambagi thauna angak poiduna talakpani ngasi sunari bado saruk humthokpagi ani lotsinli phamung da tapna ka khatlaga hithare nupa du changsilaglaga yamna thazadana phaijub to tap pairaga subchin biri chakri aduda phamta kiduna irum lumna chirol tawri ai lege bedam lege nongsu tasanu nongchu chipsitsanu chingsu ni khaisanu braza su tasanu pothagadaba nang pothaw ai lengdana lege